yega na un maneho di e pa tene e lechi, tenminste bo lo bende bo produktonan na un preis rasonabel. Anto anto ken ta pag'é? Anto gobièrnu ke paga bo. Bo ta haña kab'é boto pasobra Europa ta permití. Ke men di mester bai hele akort, pero kua ta e mihó manera anto kon bo ta hasiel? Ya. E ta interesante. Nos a kuminsá kòmbersá. Bon nochi, bon nochi, bon tardi ahí na Kòrsou. Francis konta, André, bon nochi. Bien, bon nochi, bon nochi. Uh, aki bon tardi, bon nochi pa Hulanda. Uh, Lucy Trobe ta den kompania i sperando ku mas di e persona lo subi un beki pa nos por hiba un kombersashon di Spectrum ku ta lusa yen kos via di un sentro pero e ta plama bira multiple. Ta asina Spectrum a funciona, André? Sí, nos tin varios tópicos pa diferente ángulo. Varios tópicos. Un luz den un prisma que ta split den diferente color. Correcto, correcto. Anto esei ta e programa aki tambe, kaminda ku nos ta trata pa e ta uno informativo, pero tambe edukativo. Ta p'esei mes nos nos tin nos diferente rubrikanan, entre otro historia, nos tin tambe geografia, awe nos tin un pais tremendo ei, nos tin kombersá over di dje. Mi kisa nos a trat'é un bia kaba si, pero no nada, nos ta bin kuné atrobe, pasobra tin algun detaye hopi interesante dje pais aki, anto ta bon pa nos trese na konosementu. As a matter of fact, tin un par di hende konosí tambe poko habitante di Kòrsou ku ta ayanan di bishita mi kèrs awor aki, sigur no. Anto ta bon pa nos sa ta kua pais nos hendenan ta biaha bai. Anto tambe nos tin matemátika, siman pasá Andri ta tin algu prepará, e chèns di trese. Pero awe si nos ta bai den nos rubrikanan. Pero djis mi ke finalisá loke ku nos ta papiando awor backstage kaba Francis. Djis un rato anto nos ta bai nos rubrikanan. Como? Tabata un suseso, algo ku a tuma lugá e siman aki. Manera tur siman, ta tur siman, tur dia mes den parlamento aki na Hulanda, bo ta haña bo ku susesonan. Anto un di e hoofdrolspelersnan ta e konosido polítiko Masha versá mes, kontroversial tambe, tin bia ku ta Geert Wilders. Anto kiko di e kaso aki tabata netamente ayera kaminda ku e ta tin un debate, mester hasi pregunta na Rutte ku tabata president, minister president, ku tabata den den Tweede Kamer, pa duna kontesta over di koopkracht di e pueblo. So a resulta ku e forsa di kompra, hefresa ekonomia, e forsa di kompra di e e pueblo, vooral e middenklasse ku e klase mas abou, esaki ta hopi krap, e no tin no tin sen. Anto un dado momento Wilders a hasi algun pregunta. Mi ta mi ki bo sa mira over dje kos ei? Bon, na primer lugar laga mi saluda Malinchi ku ta mèldu sintonia tambe hunto ku Karina. Danki pa sigui Spectrum. André, bo ke papia promé? No, ta bueno, ta bueno. Bon, e, e punto ta ku Wilders, natural, anto nos odia di fractievoorzitter di voorzitster, pero nan ta bisa tòg voorzitter di VVD, uh, Hermans, su fam ta. Correcto. Sophie, sí. Alblief? Sophie Hermans, sí. Sophie, sí. E juffrouw Hermans aki E ta basta yong, anto na un momento Wilders a puntr'ele kon e ta sinti su mes di ta, skucha e palabra ku el a usa, asistent kargadó di aktetas. No, no, di, no di su mes, eh? No di asistent. Anto ora mi ta kere el a kuye e juffrouw Hermans kompletamente for base, pasobra el a lòk promé. Anto dor ku el a keda hamu riba e kos ei, e mucha muhé fractievoorzitter aki a bira un tiki emoshoná. Anto el a bisa, Stick on the issue, not on the person, pero anto e presidente di Tweede Kamer òf e voorzitter di Tweede Kamer a bisa, Oké, laga mi, laga mi buska un moda di yud'é. El a puntra e promé ke mester mas tempu pa e bin bai, i banda djesei el a bisa tambe, Wilders, nos por laga nos por leba mai bo? No, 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 mi por splika. Anto ora el a bai splika kiko e ke mendi ku kargadó di aktetas i no un hende ku ta kuestioná e minister president. Anto, net mi ta bisa wari, ami ta kere un hende, mi mes for di Kòrsou, sin ta miembro di parlamento, konosé e gentjesnan aki di Wilders. Wilders a gusta, meneer ta yama Rutte corrupt, ta yama kiko, ta papia yen kos pa ofendé, pa dal. Anto bo no mester laga bira emoshoná den debate. Kos ei ta kos di mas malo ku bo por hasi. Pero E ki bas okay. Yang di sa você ama kaya fo, pero bote. No, no, mi te ita. Mi te wa kinang di bisa. Suki tambe bon bini, anto nos tin malinchi kabisa, hopi bon di Wilders. Eso kuminsa te mucho a kuminsa yora. Bo amo kere ke mi no mira yora mes, mi mira mi bira emoshoná, hopi emoshoná, pero aparentemente mi tene mas kaminda ke el a yora. Terrence ta bisa. Pero, pero bo sa Francis, dikon, dikon mi ta trese e part, e, e tópiko aki? Pasobra, tin bia ora ku kos bira un tiki kayente den nos parlamento ahi na Kòrsou, nos ta bisa ai ta falta rèspèt, kiko kiko, pero e echo di keda on the issue, daar gaat het eigenlijk om. Pero ke ta pasa, e no a bai fo'i dje issue, el a gewoon bis'é, tende aki señora, en bes di ta papia tal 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 kos, boso no ta hasiendo nada over de koopkracht, en daar gaat het om. Bo tin ku stòp di ta karga doi tas i kuminsá pensa, kuestioná e minister. Pero bo sa kiko ta ta e kos ku maya doló pa e señora si, pasobra ya kon ku bai bin bon ke pa hende pasa den tipo di kos asina, pero loke ku maya mas preta ku despues di un par di ora so mi tin mi ta sigui Geert Wilders riba Facebook, despues di un rato el a pone algu sin palabras. Anto el a pone un potret kaminda ku bo ta mira e señora a kana sali for di parlamento huntu ku Rutte anto ku un aktetas maron den su man. Pero Grandi. no, no ta nifiká ku ta aktetas di Rutte, e por ta di su mes, pero e ke men di esaki mi ta ki men ku bo sa. E por imaginé gewoon hopi pret, hopi pret. Yes. Ta bia, tur bia e ta bira wak Sí, wak. Kiko ta pasa? Um, e, e, si mi keda un rato riba e issue, debe mi kere carga acte tas of no, e issue, wak. Tin un tendencia, anto mi ta kere, e ta, e ta vervelen pa bo kita fo'i dje, ku sin mas e parlamento ta Sigui liña di di e partido y sigui liña di gobierno. Un banda e ta comprendibel pasobra mi ke men di si bo no ta sigui liña e gobierno ta cay, anto bo ta laga e gobierno cay pa calke cos. Entonces esey ta comprendibel. Pero e por bira asina ferfelu cu ta yega un momento bo ta bisa bon unda mi scheiding ta van de macht, unda e controle ta tuma lugar. Pasobra un dje cosnan banda di tur e cosnan parlamento di Mariachi ta controla E gobièrnu dun'é instrukshon i dun'é tambe un motivashon òf yudansa òf whatever pa e kane un kaminda ku ta pará den regeerakkoord. Pasobra esei si no por hasi. E ba wijk af for di regeerakkoord. Nan ta muchu mas fuerte pasobra tin un programa tiempo pero tin un regeerakkoord anto ei di dje nan ta sinta wak un regel ku mester di nan ta bin e ba permití tal kos. Dus esei ta e tarea Un di e tareanan principal banda di budgetrecht natural di Parlamento. Correcto. Mi ta sinti falta, unda Wendels tin razon e banda, den esey, unda e tera sa mi ta menciona aki nan, berdad cada bes bo mira e ta wak manera ke een goedkeurende blik di Rutte, e ta bira wak, e ta ta hacié consecuent, no? Pero tur hende e ta val op ku hepa, tin un cosa akinan ku no ta bon. Bo sa. Pero e ta relativamente jong tambe, no? Of no? Sí, sí, e ta jong. André, bo ta bisa un kos? Sí, ora bo un hende, un lider a crece por su forsa, of, of un este, Rutte e minister grandi, dan tin tanto respet fe, su mesena, no? Por nan ta vervelen ori. Ja. Sofie, un caminda, en no su mes completo, no? Den parlamento se porque den política por mester mes para nan como mes convicción. Entonces, e no se sinti que tampoco convicción ta papiando e no son di directo. Awa wak, eh, mi, mi ta imaginá mi, no? Kada un, nan lo ta tene nan reunionnan, anto, o sea, afstemming, bo tin reunion i tambe ta un kos masha normal, kaminda koalishon ta sinta papia ku nan ministernan, puntra nan. ki ta bai pasa, pa nan haña sorpresa tampoco den parlamento, dus tur bai haña afstemming. Pero bo no por haña sturing, esei ta un otro kos, tin afstem pero bo no por haña sturing, sturing ta bo por bo por tin ku gobierno ta stuur parlament, enton ora bo no tin nada di parlament. E parlament ta duna e kos di mas importante di dje ku ta controle functie. Primer ami ta kere afstemming perfect. Hasta ok bo bin kuné ok nos ta pasendo problema pasobra mi sa kin ta bai pasa pero e sturen pasobra ta esei ta pasando awor aki ta esei Wendler ta hak riba dje karga su aktetas ta un otro palabra pa hasi loke mucha manda e palabra ku ami lo nan lo a usa na papiamento. Pero awor Francis poco di ei tabata tin henter un hetze tambe algo sosode ora cu nan mester a trata over di e asunto di stikstof, bahe of no subie enzovoorts, cu un dado momento e partijleidennan mes di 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 Rutte no tabata di acuerdo, nan a vota contra. Sí, pasobra nan ke subiele, nan of nan ke wak tin un norm cu a bin, pero nan ta para e regeerakkoord sí, tin un norm, anto nan ta e norm ei ta asina ambicioso ke lo stroba i kosta e boeren i lo mata cierto boerennan, esei ta e cosa. Anto VVD, un partido rechts, di ah ah, a even sociaal gaan denken. Anto dire, pero ta yen sorpresa tin den e mundo politico di Hulanda, no. Rechts ta manera biniendo links, so si mi mira un zet asina ta algo un un motibo social tin, pero si bo wak den ala links tambe ta tin acercamento di GroenLinks cu Partij van de Arbeid pa por lo menos den den e eleccion di Provinciale Staten bay bin sea cu un gemengde lijst of un lista uni of un un manera of otro un samenwerking. Anto el a pasa den tur dos congreso, tanto di esun di GroenLinks como di PvdA. Cu nan ta bay haci el, awor por ta haci el lo nifica cu GroenLinks lo bira mas fuerte? Of miho bisa e ala izquierda lo bira mas fuerte na Hulanda? Ja, hele goeie vraag. Pero oké, okay, André, bo kier bisa algo ainda riba e tópiko? No, no, a poder oye cuánto hay Sofía tin tin 41 años. Serio? E ta mustra así, no? No, pero pa pa politiek sí ta jong toch is. Sí, pero mi ke menso uiterlijk mes tambe no ta mustra 40. Sí. Anto ayera seguro ora el a para manera emoshoná bebe awa p'e mantecó abou, tambe el a mustra hopi, hopi, hopi jong. Awor Francis, mi ta mira un pregunta ekonómiko aki, finansiero, di Malinche pa bo. Ah, Malinche, bo por duna un tiki mas splikashon ki presis bo ke bisa mi? E ta bisa splika, splika mi over di nos gulden, nos, nos florin. Kon ta para na aña 2024 kuné? Ben zo benieuwd. Ku nan ke wak tin yen e mi por interpreta e pregunta yen manera p'esei sin ke interprete mi ke wak si e ke duna un tiki mas splikashon pasobra ke na mi ta imagina mi ta den mundo di dolarisashon e ke papia Sí. of ta of ta mi sa Malinchi djis bisa mi esei so. Sí, florin. E di sí, Florin. florin. Wak tin segun mi tin un duda awor aki pasobra tin mitar di e bai mi koalishon ke pa nos bai riba e dòler meskos ku por ehèmpel Boneiru anto e otro mitar ke pa nos keda kita for esei hermano pero keda ke un florin djaki ami yama e krioyo ekonomikamente bo tin ku analisa un par di kos anto e ta Mi di nami un minuut mi ta splik'é. Kiko kiko ta pasa awor aki? Mientras tanto bo tin bai wak bo tin bai wak awor ki macro macro economia nos ta drenta den. Bo moneda internamente no ta no ta nada, ta gewoon un afspraak pa nos kumpra kos ku otro. No antes ta tin barter ke mi awor aki mi loga di kohe un galiña purba kambi'é pa tres pa diesinku saki hariña mi ta bisa no mi ta bai pone un kos meimei anto e kos e tur mi konfiansa den dje ta bira bo moneda moneda ta tantu papel kos ke mi pensa un ratu pero pa ku e pais afo ta konfiansa nan mester tin den bo moneda bo ta den tur moneda tin hopi konfiansa dus kinan ta hasi anto busca un moneda ku tin konfiansa dje por ehempel e dòler e euro ta esun di mas famá e frank di Suisa e pond di Inglatera ta esunnan ku ta mas usa anto e si bo bisa den nan nan bo ta usa komo medio pa hasi pago. Anto ora bo florin, bo ta bisa, ok, mi mester kumpra dòler si mi ke paga kos. Anto ki ora bo tin ku paga kos? Bo tin dos área, bo tin importá, bo tin eksportá. Si bo ta importá mas tantu ku bo ta eksportá, ke men bo tin ku saka mas sèn pa kumpra dòler, e ta pone un preshon riba bo florin. Dikon? Pasobra bo ta bai sakando mas ku bo ta haña. Ok? Si bo ta eksportá mas tantu ku bo ta importá, e ta e ta e ta kos ke men bo florin tin un tiki mas balor, pasobra ki ta pasa? Bo tin ménos sèn di saka, ke men bo sèn di saka. Ok? Bo bo ban kompar'é un ratu. Awor aki e euro a bira un nobenta na florin. Ami konosé euro e dos sinkuenta, dos kuarenta i tres, dos sinkuenta. Ke men euro a ba, ke men pa bosnan kumpra kos na Kòrsou, El a bira kas karu pa bosan. Pa ami kumpra kos na Hulanda, UP Poi, el a bira mas barata pa mi. Dus, awor pens'el e makro, ke men di si bo tin un florin, bo ta keda semper ku e diskrepansia, e por subi, e por baha, e por schuif. Si bo tin e dòler, ya ta e medio kaba ku ta bende den dje, no tin nada di kambia. Bo comprende? Dus, si e dòler, e ora ta depende di paisnan muchu, muchu mas grandi ku Kòrsou, kon e fluktuashon di e dòler ta. Pero bo tin no di marena e dòler, bo marena e euro tambe. Bo ta bisa, fo'i djawe nos ta sero punto trinta i tres, un florin di, òf whatever bo tin usa ta sero punto trinta i tres. Òf bo ta bisa, mi ta bai over riba e euro. Dikon bo ta bai? No ta nesesario mester dòler, bo ta euro tambe, dikon no? Kiko abo lo konsehá riba e tereno ei? Si nan puntra bo, Francis, kiko ta e mihó kos pa hasi pa ku e moneda di uso na Kòrsou? Bon, ami lo bisa, awor ke ta wòrdu kargá pa parsialmente Sint Maarten pa i na Kòrsou, pasobra Sint Maarten usa dòler banda dje normal. Aruba ta asept'é den sierto kasonan, ke men bo bisa un tiki ta konosí tambe na Aruba. Dor ku nos tin un un vasto wisselkoers ke dòler, en ta dje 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 importante es. Epa, Prensa kaya fo'i. Andri. Yes. E ta dje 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 dje. La keda dje dje, la keda dje dje. Pero ok. Bo ta bai reacciona? Sí, no, bon, en no estudié con demasiado bien aquí, dus no ta bai reacciona es un di dòler. Mi ta mira ku Terence tin algun reaccion. Mi lesa nan tur esei ku Frans ta bin bek. E ta bisa ku Rusia huntu ku China, India i Saudi Arabia ta bai duna e dòler hopi dolor di kabes. Tambe ta bisa Merka ta fayit ekonomikamente, Europa meskos, ta p'esei Mi ta keda dòler di kemen. I ECB, ke mi sei kiko Lagarde, Lagarde ta e Ayard? Lagarde e señora ku ta na kabes di Ah, ta p'esei, ah, Lagarde, ah, ok, sorry, m'a keda un moneda. Lagarde, si, e persona ei. I e ECB ta papiando di kambia e beleid monetario. Mi ta hinka Francis bek aden aki, so el a drenta den otro forma. Ok, Francisco, bo ta ei? No, si, awor, bo mester da Dje, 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 baka ei afó. Un saludo pa nos internetistanan. Proveedor di internet na Kòrsou, un saludo pa nan. Manera bosan sa koki por pasa regular, pero ta nada, nos ta bai. Bon, m'a mira un parti ku, dus mi tabata splika, dus nos ta mará na e e dòler. Kòrda bo, nos ta mará na e dòler. Kende awor aki e ta e ta hopi gunstig pasobra kompará ku e dòler, e euro ta pèrdí, nan ta yegando otro. Un ta un ochenta i dos, esun ta un nobenta, ke men nan ta yegando awe la klok un nobenta. Awor aki dus e e e e hansha pa kambiele no tin. E uniko desventaha ta ku kada bes bo tin ku tin hopi gastu pa trae pa invertí e monedanan ei, dus e gastunan ei si. Anto bo tin ku sòru pa e no bo no kai den un abismo manera pasa ku Florin Surinam i otro monedanan ku a keda eksistí riba nan so. Ja. E dolarisashon no ta malu, e ta e ta sea dòler òf euro, ban pero a ban a bisa dòler, e lo bira un kos pa tur hende kustumbrá kuné, pero e ta un moneda asina aseptá rònt mundu. Oke, Terence ta bisa ku el a bai Merka bai fayit ekonomikamente. Merka asina sinti ku kos ta malu e ta print kos. Esaki men di su su e balor di e e dòler ta. no ta di dèk mas pa manera ta preskribí, pero tin un konfiansa den e dòler. E kos ta kos importante. Tin un konfiansa asina grandi den dòler ku no opstante tur e kosnan aki ta keda atendé benta di tur kos práktikamente den dòler. Dòler ta mas usá ke euro. Ke men di, si bo bisa, oke, un dòler real e ta di dèk pa e manera ta preskribí 33% ku ki, no, mas tempu no, pero ta keda, tur hende ta paga den dòler, ta paga den euro, paga den dòler. Dus e E bentaha awor aki ku tin si bo keda pegá na e dòler òf ta mesun kos si bo bai den e dòler ta ku miéntras tantu tin e konfiansa den dje. Esei ta importante, miéntras tantu tin e konfiansa. A purba di bin ku yen otro moneda. E euro mes ta un manera pa kontrarestá e forsa dje dòler. E paisnan manera e BRICS eilandennan, Brazil, Rusia, India, China ku South Africa, tambe a disidí di bin ku nan propio moneda pa nan paga e kos. Nan no a bira kompetensha p'e dòler. Anto ta paisnan di mas grandi den anto ku ekonomianan masha grandi mes. Ke men di mientras tanto nan ta kohe ku e konfiansa. Bo tin konfiansa den e dòler ta kos. E úniko kos ku sí mi ta kere ta bai pasa ta ora cryptocurrency bira muchu mas popular ke ta awor aki. A propósito, el a manera kelder. Sí, el a bai bin. Dow Jones ei, el a bai abou. Pero ta den su, ta den su bracket, no? E ta, e ta bai di 45 mil, bai 29 mil, bai, sí, e ta, e ta, e ta, e ta den e bracket ei ta move. Bo sabe, bo ta kere defendé e koi. No, pero, pero, no, no, pero dame te dice, wak e gráfico di che durante e último añanan bo ta ripará, e un rato ta subi, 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 pasobra nan ta bira manera loko, despues nan ta bisa, epa, epa, e tin dame sè, mi ke sè ku mi sè bai, nan ta bendé, bo ta, shh, e ta drop, kai den, bueno, kòrda bon, e koi tabata ta .5 cent, no? Dollar cent. .5 dollar cent. Anto e ta bal awor ki 29 mil dòler. Mi ta kere bo por duda di dje. I ningun otro moneda no tin virtual, crypto, niun di nan tin mes fuerte ke Bitcoin. No tin. Mas hopi purba OneCoin, Litecoin, Lithium, tur ka purba, niun no a dal e Bitcoin pasobra e ta esun di mas famá. Un dje proménan, anto banda dje sei, banda dje sei, kiko cripto ta manera un, kiko el a bisa? Tsunami, e ta manera un tsunami. Sí, sí, pero kòrda bon, ta promé bes ke el a kelder. Ta tiene ke bira nervioso, un tempu el a baha, te no dje stres mes, el a bira nervioso. Despues ta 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 subi bek. Ami no ta worry. Rusia no tin algo así, ni? Rusia no tin, Rusia no tin cripto, no tin medio cripto? Merka ku Europa tambe ke bin ku unu, por sierto. Mi no sa ku Rusia, mi kier sa ku no. Nan ta usando Bitcoin. Rusia no usa Bitcoin. Rubel, rubel coin. Ami no ta kere ke lo bira famoso manera cosa. Putin coin. Putin coin, sí, sí, bo pone. Pero wak, un bes mas, e dis, mama tene e diskushon di e e dòler un tiki sumir pasobra tin mas hopi aspekto ta bien serka. Bo tin bai wak kuantu bo ta tene den voorraad, kon bo ta hasiele, kon bo ta hasiele ku pasobra nos a papia awor aki di relashonnan ku paisnan den eksterior, pero bo tin ku tene kuenta ki bo ta hasi ora bo bai over riba e dòler. Wak ke a pasa Boneiru. Nan a kue tur e salarisnan deelnan dor di un koma acht, anto e prijsnan a kambia dòler teken. Ke men a kambia e florin pone dòler teken. Ke men pa evitá esei Hulanda hasi mesun kos. Sí, euro. Bon, anto pa anto tin un otro kos tambe. Si mi sa ki dia ku e ki pasa, ki mi ta hasi? Spekulá. Foi djawe mi ta kuminsá kumpra dòler. Si mi sa ke kos ta bini aki 2 siman, mi ta tuma tur mi sèn den dòler. Mi ta haña ganashi di tur mi sèn ker twee, práktikamente. Pasobra ora bo kambia, bo debe mi salario, si bo tin mi dòlernan kaba. E tempu i siete ta un punto kos, anto e e e moneda ku bo ta bai usa, esei e spekulashon ku a pasa, por ehèmpel na Hulanda, nan ke nan ke prohibí ke mi nan no ta bai bisa bo adelantá e otro aña 1 di juli nos ta bai introdusié, nan ta bisa nos ta bai introdusié otro aña, anto poko poko nan ta bisa ok awor nos ta kla, di un anochi pa otro nan ta pasa e dekreto ku e ta bai over. Anto tambe konta e overgangsregeling. Pasobra natural, si mi tin tur e florina na mi kas, anto bo bisa bo no ta bai us'é mas, ke mi ta hasi ku nan? Mester tin un manera, un traspaso, no? Korekto. Ke men ta bai tin hopi kombersashon promé ku desishon kai Malinche. Esei ta e kontesta eigenlijk over di e asuntu dje E no ta pasa awe pa mañan. Pa kolmo, bo Banko Sentral tin un problema grandi pasobra ta Banko Sentral di dos pais. Anto Sint Maarten tin su pensamentu i nan ke bai dòler ma foi promé ku tur kos. Kòrsou ke wanta un ratu ke men di bon por introdusié pa unu si anto pa e otro no. Anto kon bo ta hasiel? Bo tin ku pensa masha bon mes tur e struktura anto wak kon e foutnan ku otro hasi pa bo hasi mesun fout ku nan. Korekto. Ok, esei ta algu di politika i ekonomia mesora. Francis awor no sé na nada mi djis ku e loke ku Ternes a bisa kinan ya nos a sera e topiko aki. Ken ta lese? André, bo ta lese? E kos ta ku hopi hende ku ta invertí den kripto ke rendimentu rápido. E kripto ta un proseso di tempu. E poder finansiero bankario no ta permití e traspaso asina asina tanten ku nan no ta na kontrol. Anto p'esei mes kripto lanta, pa kibra e poder di e Banko Sentralnan ku ta nan ta maneha e sèn, no? Anto awor aki, awor aki dor ku tin loke nan ta yama blockchain, loke ku tin tur e kos ei ta kore den otro, niun hende no ta kontrol'é asodana komo individual, komo kolektivo bo ta kontrol'é. Anto esei ta un diferensha. Banko Sentral por bisa, ey, wara, tin muchu sèn, e ta lora den nos ekonomia, mester bah'é, e ta aseptá por ta E ta bin ku medida, e ta parese ei, e tin e influensia, e tin shete instrumento ke por hasi uso di dje. Por ehempel, subi renta o baha renta, e por e por e a bisa bankonan bo sa kiko, bo sa anti mag di fia mas, tur e kos e por hasi pa dis pa wanneer si ta tin muchu sèn, bisa banko no mag di fia mas, e ta pone un credit plafond nan ta yama ei. Pero e idea di, mi ta gusta e idea si di e cripto pasobra e ta mustra e esencia di di sistema monetario ku ta normalmente basá riba konfiansa. Pero di otro banda, ya ku ta basá riba konfiansa, e the man of the street ke mishi kuné. Nan ke tin e moneda den nan man. E kos e kos ku mi ta hasi moeilijk pa e kripto por krese bira grandi mes. Pasá, Wak, si, p'esei mi ta splik'é semper, no? Girar geld bo bo ta mira. Ora bo paga bo hür, bo ta kue la bai banko lant'é, kana bai kuné na bo na e e doño dje kas bisa te senki. Bo ta hasié. Ora ta paga bo hipoteka poko bo ta lanta sèn, ai kimen bo ta kue sèn bo ta mand'é, bo no ta ni mir'é, bo no ta mira nada pasa. Mira bo ta mira bo kuenta ta baso. Ai a subi. Kimen e kos ei a kaba ta promé paso pa komprondé kripto. E no ta kripto. Pero bo ta komprondé si un transakshon ta tuma lugá sin ku un hende tin ku mira e parti real. Si, Bo ta mira. Un ehempel, e hende ku a traha den bou, ku a traha un stufi pa bo, e ke mira esei den su man. Pero mi bo por seri bo su kuenta. A mi ke ta bai serio, mi ta un tiki bobo den asuntu ei. Hopi hende a proba di konvensé mi i i mustra mi e balor di dje, pero no nada. Mi ta spaar den skondí si, dus sorry. Di pèrdè mi no tin. Mi ta mira ku Etienne, Etienne Calmera a bisa crypto dal abou, nos a papia over di esei kaba. No, Shor no. mi ta puntra Francis, Sí. kiko kiko pasa si Saudi Arabia no bai aseptá dòler mas pero e yen? E promé parti ku bo tin ku kontestá, pa pa por kontestá e pregunta tin un parti promé ku nesi. Dependé e kontrakt ku nos tin den kiko nos ta trae. Si mi a traha un kontrakto ku mi tin ku duna bo dòler pa baril di krudo, bo por bisa mi bo ke yen, bo ke bo ke esta bitcoin si bo ke, pero nos afsprak ta esaki, no esaki bo ta haña. Bo por kibra afsprak no e fásil. Paisnan ku nan ta hopi grandi, ku nan no manera ami mi kere kumpra un outo si mi a kambia di idea, ku nan ta bai asina. Bo por, pero kada un kada bes bo por traha kontrat nobo. Anto por traha e kontrat nobo bo ta bisa no, mi no ta aseptá bo dòler mas. Anto manera Rusia ta bisa paga den yen, ata nan a bisa nan no ta paga den yen. Entonces oke mi ta nabe mas. Ora ei ta bin un un bo por bo por hib'é tambe e kor, bo hib'é un pais korte tambe, kimente hopi kos tin ku bo por hasi. E e echo ku un pais ta bisa e no ta aseptá un dòler mas, bo ta kriando mesora un amigu si, enemigu si. Si nan bisa mi ta aseptá e florin mas, mi ta bròder ku e pais ei tòg. So mi ta mi ta bo ta kontra di dje. Dus mesun kos ta bin pasa ku e dòler. Mi no ta kere ta sabí pa un pais bisa e no ta aseptá, e no ke atendé den dòler, espesialmente ora nos papia di kontra, kòrda bon no, e kantidat di krudo ku Merka ta kumpra no, ta loke nos ta kumpra den kisas henter un aña, Merka ta kumpra pa dia òf pa den un par di ora. E men di nos ta papia di montantenan gigantísimo pa krudo ke men, anto e e e kontraktnan ta hopi será. Anto e yen, e yen ta, su balor ta hopi abou, no? 0.076 dòler amerikano. Ahora kotisa awe? Sí, sí. Ahora 0.0076. Dus we praten over. Ok. Pero di kon, um, um, te ken apunta otro be? Um, Sherman, di kon bo ta puntra? Ba, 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 na bisa algo den direkshon ei? Bisa nos algo. Sherman, bo te ainda? Na bisa algo den direkshon ei di kon Saudi Arabia lo por tin e posibilidat pa stap over bai, eh, bai yen. Mi ta masha kurioso pa sa esei. Por sierto, Biden awor aki a bisa tambe na Merka tene ki nos tin ku bai kuminsá saka nos mes petroleo pasobra mi ke mi ke sostené Rusia ni cosa mas ke men di bo ta haña ku un preshon tambe na Merka mes pa kuminsá saka nan mes krudo i Merka tin krudo enton basta tambe. Ta mesun kos ku Hulanda ku Duitsland tambe a sera kabes aki pa nan bai bora gas pa tuma menos gas pero ya e kantidat ku nan ta bai bora no ta nada kompará ku lokual ku nan ta haña for di Rusia pero a lo menos e ta algu algu si mi pone asina ok na mi mira um, Francis mi ke sa nos ta bai wanta e topiko aki pa nos por sigui pasobra ya nos tin mitad di 12 mi sa awa un hende wak un wak un komentario aki hende pober no tin nada na kripto ki bo ke bisa riba esei? Mi por sera no, wak, mi pone, wak, mi ta imagina mi kiko mi, dor ke kripto ta kosta hopi sèn, pero no, no nesesariamente bo tin kumpra un kripto, un, un, un bitcoin. Awe tin 1687 mi kier sa, 1687 diferente moneda di kripto. También ta uso tin. Tin tur tipo di no, no masha creativo mes. Di ku a tin be bo ta kibra bo lenga pa bo pronuncia nan. No, no masha creativo mes, masha objetivo. Pero nan ta pone un link, e cripto di mi ki, bami say, bami say, un ta yama Francis un rato, e ta 0.000001 bitcoin. Significa un bitcoin ta 10.000 di mi. E mira bitcoin custa 23 mil, ah, bo por cumpra 23 di, um, um, no, no, eso, ah, 10 mil di mi ta un bitcoin. Ke me ta nifica cu bo por cumpra mas hopi mes ke bitcoin si bo tin un bitcoin, bo cumpra di mi. Ora bo tin mas tanto. Anto, si mi curs keda subi di, pasobra tur e konan ta bai un sistema di curs cu ta wordo regla dor di mas pedida tin di dje, mas su balor ta subi. Tur e kolekta wòrdu reglá den kos. I natural mi tin ku bisa tambe mesora mesora se bo tin den e mundu di kripto bo tin algun di nan ku tei pa hasi negoshi kuné, bo tin algun di nan ku tei tambe kon mi ta kere pa forma 1687. Ami bis'é asina. Nan bo por hasi masha na dje. Algun di nan no tin no si nan ta traha hopi be ku forma di piramide. Bèrdat, bèrdat, bèrdat. Pasobra mi ta, ami ta drenta, mi tin ku hinka dos hende den tambe, mi ta hasi nan meskos ku mi. Anto un parti di e ganashi, ora nan bende tambe ta bin pa mi. Mesun style manera hopi di e netwerk ta traha, nan tambe ta traha pasobra ta e manera ku bo ta esparsi e bitcoinnan ki mas lihe na mundu. Bo ta tur hende ku bini 3000 den nan sak bo komo un bitcoin. E un bisa bo e kos ta kosta 23 mil dòler, anto bo ta ni mir'é, bo sinti konfiansa si, bo sinti konfiansa si pa sa ku Trouwens awor ki ta bon idea, bon momento pa kumpra. Net awor ki keda kai, ta bon pa kumpra, bèrdat? Nos, nos, nos hende pober nan kalmi, nos hende pober nan por kumpra, pasobra el a kai tòg. Awor Francis. Si. Mi tin ku keda keda wak wak si mi tin sèn pone na banko mi no ta keda wak ta pasa kuné pasobra mi ta haña mi renta ya awor mi no ta haña masha renta tampoko mi no ta haña renta mes pero kon tal mi tin no ta keda wak pero mi a komprondé ku si mi tin e e kripto a spar mi tin ku keda konstant pa wak ke ta subi pa pa mi pue ku ta ki No, no, pero esei ta duna bo mes preshon sin ta nesesario. Wak, e ta move diariamente, e ta keda den, e ta keda move. Ke men di, p'esei bo no tin ku usa sèn ku bo mester pa kumpra bitcoin. Si bo tin un sèn bo ta bisa, ok, esaki ta pa mi oude dag òf nieuwe dag òf mi sa kon mi tin ku bisa awendia. Pero e sèn ei bo ta bisa, ok, mi ta yòn, mi ta bai, mi ta kumpra un bitcoin 23 mil, mi ta wak ke ta bira. Si mi bai sita bai si, e bira 24, m'a gana 1000 euro. Bo e mañana bai bira 22. No, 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 e kos ei ta stressig. Warda e epoca pasobra ta un golfbeweging ta. Manera nos tur sa wak loke ba tin ku subi i loke subi tin ku ba. E ta un momento e ta keda subi subi enton abo tin wak e bon momento pa bende. Anto ora si bo ke bende enton pasobra kende keda kere ta dollar na mester tin pero pakiko mi tin ku bende bitcoin? Pakiko? Si mi no kumpr'é, mi ke bolbe Des ke men dice donde bo, mi ta kumpr'é despues. Pero tin hende ora ki ta bai vakansi kuné, ta den Albert Heijn kuné, kon e koi tantu? Strips di dje, no? Un bes mas, e ta bai hopi leu pa mi explica un par di cos di dje, pero tin loke nan ta yama strip di un bitcoin, ke men di, bijvoorbeeld, esei ta bini 3000, een duizendste deel ta bini 3 dòler. Mi por mi por bisa e bitcoin mi ta strepe den mil, ke mi tin un mil diferente hende tur ta bini 3 dòler, anto e de huntu nan tin e bitcoin. Anto ora esun ta bisa ok nan mi di bo, nan mi di bo, tambe por ta e manera tin pa yega. Pero e punto ta, ora bo ta den e mundu ei, bo tin lugarnan ku bo por trade riba dje, manera Binance ta un hopi konosí. Anto bo a bisa mi tin bitcoin, ma bai anto Albert Heijn ta aseptá bitcoin, mi por kumpra un kos, bo a bisa esei 100 dòler, mi ta swipe ku e bitcoin, nan ta kue un zoveelste deel, pasobra e 100 dòler ei ta wòrdu tradusí kuantu ste deel e ta di un bitcoin, nan ta swipe nan a kit'é fo'i mi. Es mas, ku e gold di Binance, pasobra bo ta un kachi ku ta gold di bèrdat, kachi di oro, bo hink'é den un outomat speshal, bo por saka sèn for dje. Bo no ta saka bitcoin, bo ta saka dòlars. Mi automaat, mi sa ke ta bai den geldmaat ku tin na Hulanda. Kasi na Hulanda geldmaat so bo ta haña. Bo ta haña un otro tipo di automaat. No, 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 si, pero mi no entendí una cosa, no, pero o bo por bai na cualquier lugar bo ta pone lag'é kai riba mesa, sagudí nan, bo, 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 no, si. E, wak, e, e crypto ta e next level despues di un cosa manera Visa, manera Giral, e ta e next level. Pasobra ya bo ta mishi ku sèn mas. Bo por sete om den dòler, pero pakiko lo bo hasié si bo ke drenta den mundu di Bitcoin? Ya. Bon, un ta bai bin un dia, nos a, nos a priminti esei, ta bai bin un dia, nos ta prepará bon pa nos bin ke di Bitcoin aki, pa ke ta pa hopi hende otro, diferente, un tiki scary, te, pero no. No kere, lo que fue punto de vista matemático, nos a explica eh, blockchain, quizás. Sí. Sí, también te ayuda e causa, no? Ya. Porque si a a foto un dia. Un dia, no, sí. Ok. Nos ta preparando Bon, laga mi programa. Tin masha hopi wa, tin masha hopi, masha, masha hopi informashon mes yuche. Solamente, cuidado ora bo ta buska informashon komo un leek, si bo ta un leek anto, pasobra mi ta bisa ku ta leek, pero si bo ta un leek, bo busk'é pasobra e por konfundí bo. E por konfundí bo. Tin sitenan, mi no sabi papia di nan otro siman, masha fásil ku ta splika bo ku henter ku detrás. Ora bo ka bibi, pero e no ta kos di mas difísil, e ta hopi bon pensá, pero no ta kos mas difísil. Manera si nos kuater tambe por lanta un moneda, nos ta yam'é Spectrum. Spectrum un moneda, anto nos ta bisa un bitcoin ta 10,000 Spectrum. Nos ta lans'é. Mi no mester bisa un bitcoin, mi ta bisa un florin ta tantu op Spectrum. No, pasobra den cripto, mi ta den cripto. Meskos den mundo di valuta mi ta bisa un dòler ta òf un euro ta. Den mundu di kos por eso Bitcoin. Dikon e ta esun di mas fásil. Tin lithium tambe, bo por kohe lithium tambe. Un ta un ta un ta per se bo mester kohe Bitcoin, pero e ta esun di mas konosí. Anto ke ta pasa? Nan ta bai kuminsá, ey, e spectrum ta pasá mi bon. E nan ta kuminsá pidiele. Nos ta mining, mining ta un proseso pa bo yega na e moneda. Di repente tin un miyon spectrum di un kos, anto tur hende kere, tur hende kere, tur hende kere. Es e e e balor ke ta tin na kuminsamentu di 23 òf un bitcoin ta binti ta 10,000 di e e monedanan. Di repente el a bira un bitcoin awor ta 2000 so. E balor a subi kasi sinku bia. I ainan bo por sak'é bèk bisa oke mi ta trade duna enenan anto mi ta saka mi sèn bèk. Por, pero bo por bisa no e por bai subi mas enzovoorts enzovoorts enzovoorts. Pero tambe ta un kuestion di vertrouwen. Nos ta bin otro bia nos ta sigui ku Bitcoin. Francis, algun di nos hendenan ainan gobernantenan a biaha bai Suisa. Kua pais ta Suisa? Ki tin na Suisa? I ki bo por konta nos di Suisa? Ok, e na bai, e koi ta pret, pasobra na bai Genève. Suisa tin tres siudat importante, e kapital ta Bern, pero e no ta e siudat di mas importante. E siudat di mas importante ta Zurich. Zurich ta mas importante, despues di Zurich ta bin Genève. Genève ta hopi be, hopi convention ta wòrdu tení pa paisnan pa bira miembro pa asina di e, kome ku ai, en ieder geval. Ailo, ailo. Ai, sí. Ailo, no? Sí, sí. Pa nan kos. Ke men di bo ta haña, i tambe pa e tin un cosa económico tambe. Entonces, ke ta pasa? Nan zetel ta na Genève. E nan bo tin ku bira, awor ke nos ta toehoorder, pero awor nan ke bira miembro, dus esei ta bira algu leuk. Pero e punto ta, ora, ora, bo mester sa si ora nan bisa awe Genève ta na Switzerland bo ta i no Suecia. Papiamentu ta Suisa, anto awe mai, awe mai un par di kos hopi pret. Pero en ieder geval, esei ta trese nos ku ta netamente e pais ku nos kier a trata awe. Si tin mag di bo, Mariela? Si, dal bai, Francis. Mi ta, mi ta, mi ta bai konta algu di E pais Suisa. Manera e mapa ta ei, no? E mapa ta ei, oke, nos ta put'e no. Pa nos hendenan, nos ta papia un ratu over di Suisa. Ata aki, un pais aki na Europa. Ata aki, Francis. Bo ta mira ele? Oke, Suisa ta keda, su ubikashon, si bo wak e bon, unda ta keda? E ta keda nort di Italia, E ta keda e tin Francia na su parti west, e tin Alemania na su parti nort i e tin Austria, Oostenrijk i Liechtenstein, Mariela, special pa bo, na e parti E aña ki ta oost. spera nos ta bai Liechtenstein. Bai bai. Sí, esei ta, si bo mira, e ta un pais, bon, tin un par di kos, bo sa no bai ripara un par di kos interesante, algu ta un tiki kómiko. E tin 8.5 miyon habitante. Nan ta papia tres idiomanan, si bo ripará natural, franses, aleman, italiano natural. Anto tin un pais, tin un idioma, antes nan ta yam'é Mero Romans, awor nan ta mero Romans so. E ta un dje poko idiomanan ku ta nan so ta papia. Nan so ta papiel. Nan ta biba riba un superfisie di 41,285 kilometer kuadrá. Si bo bai wak nan etnisidat, e tipo di hendenan ku ta biba einan, 70% ta ta suiso, anto 30.7 tur tipo di meskla diferente. Si nos pasa pa e parti religion den karera, 61% ta kristian, di kual katolisismo ta 33.8, protestant 21.8, otro denominashonnan ta 5.6. 30% ta bisa nan no tin religion, 5% òf kasi 5,5% ta islam, 1.4 ta otro i tin un grupo chikitu di 1% ku ta bisa nan no ke duna deklará kinan ta. Na kabes di e pais e tin un presidente, e ta un tiki straño pasobra e ta un repúblika federal independiente bou di un demokrasia semi-direkto. Wow! E tin dos kamber, e tin un kamber loke nan ta yama upper. anto ku e otro ku ta lower. Esun di upper ta e konseheronan di estadonan, kaminda e lower ta mas bien un konseho nashonal. Si mi si mi pasa un rato pa loke nan ta produsí pa aña, nan GDP ta 749 bion USD. Nan ta un dje paisnan ku ta hopi e sèn ta wòrdu bon dividí, pasobra nan Gini kon e mas serka bo ta di sero, tur hende ta gana meskos, i mas serka bo ta di unu, un hende so ta gana tur kos. Ta 29.7. Nan ta usa e frank di Swi di Suise, Suisa. Anto un dòler ta punto 96 frank di Suisa, anto un euro ta 1.02 frank di Suisa. Anto si mi bai na e parti di ekonomia, nan ta wòrdu konsiderá e pais di mas riku pa kabes. No esun ku ta mas riku, pero esun ta mas riku pa kabes. Anto nan ta wòrdu konsiderá e pais di ménos korupshon, den mes rosea, nan ta esaki ta no ta konta pa e mundu bankario. Pasobra manera bo san sa, e mundu bankario ta un tiki straño, pasobra einanan bo bo por kohe tur tipo di sèn manda einan bai warda sin tin konsekuensia direktamente i awor ki tiki ménos pero ku nan por traseer bèk ku abo tin sèn wardá na Suisa. Esei ta Suisa. Suisa tin un kenmerk mas, praktikamente semper den tur disputa nan ta keda neutral. Nan ta purba di, nan tin un arma, nan tin e Swiss Army natural, Kabira banda dje si un marka masha popular, pero nan ta antes nan tabata ta asta e guardia ofisial di Vatikano. Esei a bira un tiki ménos awor aki. Korekto. Abi? Korekto, no, korekto, si. Si, esei ta loke nos ta tin awe. Tin un par di kos mas, pero lag'é asina. Kende nan ta un banda wòrdu konsiderá e pais mas nechi, mas ménos korupto haltu den mundu bankario. E nan ta nan ta esun di mas korupto manera nan ta stipula. Anto kiko bo a bisa Andre Francis e e e gobernantenan ta bai kiko nan bai hasi na WHO nan bai of ILO algu? Si, nan bai pa nan bai pa tin un convention kaminda nos ke bira miembro. Anto e convention ei ta minister di asuntonan ekonómiko a bai. Ke mi ta imaginá mi ta algu di haber ku e mundu di ekonomia. Anto e e ta pa nos haña e chèns pa drenta e biaña. Pasobra awor ke nos haña un mesa di invitashon, pero pa nos haña un bira miembro volwaardig lid di e, mi ta kòrda e kos di su nòmber awor aki, pero di e reunion ke lo bai. ILO, manera André a bisa? No, Albert, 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 E ta algu Labor, Labor, Labor Organization. Labor, Ahí ta Labor Organization. E ora mas bien ta la armonía mester mester bai. Pero mi ta kere tin un kos uh, mi ta kere bo sai sei, mi ta mi ta busk'el un rato. Ok. Tur estén ora aí, um, André, bo tin algo di matemática, nos ta volta bai ora otro rubrica. So, mi ke sa semana pasá nos no haya nada, dus uh, Pene nan ku ta volg nos, kora bij programa aki, nos tin diferente rubrica den dje. Un di nan nos ta kabe, nos ta papia largo riba un di e rubricanan ku ta ekonomia, finanzas i tambe politica, gobernashon. Awor aki Frans ta trese algo di eh, geografia, anto Andre ta bini ku matematica pa nos haña un tiki ehersisio pesesu. Ban wak kiko ta bira awe. Tin algo ku mi mester pone pa bo? Si, mo share pa bo, sí? Sí. Yes, ban wak. Pregunta. Ke tópiko djawe ta? E pregunta, kuantu number tin entre 0 i 1? I kon bo por splika esei na un manera fásil? Bo tin un PowerPoint, un PowerPoint bo tin, André? Correcto, obi Ta bo pone from, from beginning. From beginning, ta? Sí, pero, sí, pero ahí arriba nan, caminda bo ta así manera, pone bo te pone play. Vai un tiki mas arriba. Re, helemaal links. Helemaal links. Ei nan. Mm -hmm. Di bo prime nan. Ki bo ta yeah, la prime. Ok, e ta suppose di bin solamente sin e vakje chikitu, pero na nada, dal bai numa. E pregunta di ariba? Bo por lesele? Si mi por hasié grandi, bo sa na kas mi por hasié grandi ku bo mes man, bo ta tende ku dos dede, hal'é, e ta bira grandi. E pregunta ta, kuantu number tin entre sero i un? I kon bo por splika esei en manera fásil? En sero ku unu tin hopi hopi number, no? Pero no ta bai pa e kontesta, ta bai pa e splikashon. Kon bo por splika esei en manera fásil? Kon ta hasi splika esei? Bon pregunta, Andrei. Kuantu number tin entre sero i un? Oneindig veel. Komo di, Francis? Oneindig veel. Oneindig veel, oké. E kontesta ta korekto, pero kon bo ta splika di manera fásil? Wak, pasobra sero ku un ta natuurlijke getallen, pero meimei di nan dos tin masha hopi sifra mes ku tin ku ta keda meimei di sero ku unu. Un ehèmpel simpel, mitar, 0.5, 0.25, 0.3, 0.4, 0.5, 0.0 0 0 0 0 0, te ora mi kasi bisa 0, 1. Keda entre 0 ku 1, ta mas ku 0, menos ku 1. Te meen e no ta kaba. Bo por keda skibi 0, te ora bo blachi yena, lo pone un sifra su tras, i bo por keda pone 0.9999 te ora bo blachi yena tambe. Te meen meen bo por yena tur tipo di sifra kuantu ku bo ke. Sigur ta un manera pa splika, mi sa ke ta suma fásil si. Ken gewoon kada bes ku bo ta imitar e suma mei di e sero ku un ta 0.5. E suma mei di sero ku 0.5 0.5. E idea ei bo ta bo keda ripitié sin sin fin. Entonces bo ta komprendé ku tin loke bo ta ripitié e kos sin fin Ken ora e tin manera bo bisa oneindig veel getallen entre sero ku uno. So mi por ripiti semper bai mi por mi por kohe e meimei di loke mi no mi nobo. Meimei di sero ku uno ta 0.5. Meimei di sero ku 0.5 0.25. Mi ta keda ripitié kos, loke mi ta keda ripitié i i nada por stòp mi di ripitié. Ta nifiká ku tin infinitamente infinitamente hopi sifra entre sero ku uno. Oneindig veel. Pero no cifra, no cifra hinte, cifra kibrá. Cifra kibrá, korekto. 0.5, 0.25, tambe ta cifra, no? Sí, nan ta cifra, sí, pero nan ta kibrá. Broken. Broken, sí. Pero, of decimal. Ok, tambe sí. decimal. Pero awor, tin un fórmula ku bo por, nada. Como di Maria? Entendeu? Tin un fórmula ku mi por bisa esnan ke mi ta kontele òf esei un tei. Gewoon mi e kontesta ta oneindig veel, infinitamente hopi. Pero ma ma splika, e por por mira komo a dividí e e sero ku unu visualmente. Tin un otro? Un minutito, di di nobo. Primero ta bai meimei. E siguiente stap ta bin awor. Agora, eu não tenho pone ainda. Bota, bota share back? Ah, ok, perdón. Ok. Francis, tá botando música? Sí. Mi ta hopi loco dje. Sí, no? Ate aki. Ma pone. Ya vos mandar, awor e show ta kuminsá. Bam, ta dividí sero, meimei di sero ku un. Mira, e bira maron, meimei di sero ku un. E next step, meimei di sero ku 0.5. Bon, mi no sa ki show bo ta dunando, pero nos no ta mirando masha show ta tumando lugar así. Vuurwerk ku kon ahí? No, no, no. Cuando mira, so, un PowerPoint ku kada vez mira imitar di imitar, di imitar, di imitar, di imitar, di imitar, sigui bai. No, no, e no ta mira, e no ta mustra, pasobra e no ta bisa play, e ta pone start, uh, ketu, p'esei. Statis. Statis. Estático. Estático, te palabra. Papiamento mi ta purba papia, bo sa, mi hasi e papiamentistanan contento. André, si bo pone play, bo no ta, e no ta bai mustra mas tanto Mas cos? mas mas hoy landi, verdad? No sé cómo lo mire. Bo ta mira berde ku maron. Bo ta mira tur e diferente kolornan. Un bloque, ta, eh? Ma bai tira un bista, anto berdad André tin cosa bonito fu dilanti ya, pero no ta locual cu nos ta mira. Pero ta nada, nos haña idea si, ese ta importante, cu entre cero cu uno tin infinitamente cantidad di cifra. Esey tabata e pregunta y esey ta e contesta. Matematica, cu pa nos kibra nos seso cune. Ehercicio p'e seso. Bon, laga nos continua. Nos tin cuater minuut mas. Mi no sa kico bosan ke trece como topico, por ta nos hendenan ke bisa algo ainda. Ah, mi ke contesta algun dje pregunta ku a bin dilanti. Tera su pregunta, Kiko ta e beneficio dje biahe? E minister a wòrdu entrevistá awe, el a bisa. Esun di Dubai, eh? Si. No, no, esaki ta, esaki Dubai ta, esun di Genève. Genève, si. El a bisa kiko ta e beneficio a saka di e biahe pa Dubai. Ah, ok. No, esei si mi sa. Tu eres no slaag de pregunta para. Ma si e viajenan di, que mi ta turna explica si, mi no sé. No, eu eres no slaag esei para. Ta tin algun cos mas ku nos a bula bai? Ah, França, bo ta acorda ora ku Sherman a bisa over di Saudi Arabia en zo? Si. E ta bisa, paso economia di China ta crece formal. Anto nan ta pronostica cu aki dies pa diescinco aña e por yega esun di Merca y pas'é. Anto Saudi Arabia por bai acepta yen di China debí na e problema di e periodista, aha, Jamal, ata cosa aki, Khashoggi. Y Biden ta na careda pa bai Arabia na juli. Sa si bo sta volg e asunto dje periodista? Di warang ta tin un kos. Conoce yen. Yen ta di Japan. Yen ta di Japon. Japon, si. Sherman, yen ta di Japon, no di China. Pero si come China tambe ta cosa. Ta usa. Yuan. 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 Yuan tambe. Yuan, no yen. No, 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 sí, razón, pero nan ta acepta e yen tambe. Ah, el a bisa yuan mi ke men. Ok, ok, Sherman, great. Yuan, sí. Sherman ke men di si Saudi Arabia bai over na tuma e moneda di China, kiko ta pasa yori? Esei e ta ke men. Ok, great. Chomara, chomara E te, paso, e ta na, e ta na Kòrsou, ta p'esei e ta bisaba asina. Ah, bo ta na Kòrsou, e, e nos tin ser rekonosí, Chomara. Mi ta bai, nos tin un afspraak sombra, manera bo ta reakshoná, di gana mira bo nos su kòmbersá. Anto bosnan tin un, bosnan tin un afspraak tokante di e mamanan ku tin nesesidat. Ta kòrda siman pasá? Sí. No, mi ta kontento ke t'ei. Hey, leuk, leuk, dat is ègt leuk. Um, Na nan ta acepta di yuan caba. Ok, uh, wak, un be mas. Djis un ratu, Mirelva ta bisa, Mirelva Hermelijn, Angelica konta, kwai nan, kwai nan Mirelva, sigui numa Francis. Mi conoce, mi conoce, mi conoce. Ah, ok, ta be ke mera to, no ami. Angelica aki. Ma wak, um, ora dos pais manera Kòrsou Ku un ehèmpel, Venezuela ta bai traha un deal, nan ta disidí kua moneda nan ta sier. Esei no ta problema. Pasobra ta dos, ta bilateral e ta. Ke mende, por ta ora Saudi Arabia ku China bisa ok, China bisa pa ke mi no bai kambia den dòler, mi bai usa mi yuan, whatever. E por. Internashonal si, ke ora bo ta bai, ora e kos ta bira mas grandi, ke ainda nos ta papia di beursnan grandi, kaminda e ta kumpra krudo, bo mester tin un moneda si, pasobra bo mester tin dies tipo di moneda pasobra no ta funshoná. Ta bilateral dje asina, tur pais ta bin huntu pa nan kumpra na e preis di mas kombiniente. E ora ei bo ta bisa no, e ora ei si no ta kombiniente, ora bo ta usa un moneda. Te awor aki Esun ku ta dal mas kos ariba e tipo di merkadonan asina ta e dòler. Tin hopi protesta kontra dje. Swift por ehempel ta traha ku dòler, mayoria di nan ta dòler, di euro tambe pero tòg mayoria di nan ta dòler. Ke mende bo ta haña ku hopi di e hopi di e merkado grandinan aki a pa kustumber ta usa dòler. Enton ora tin ku bin sibiu mas ban wak of otro moneda, ban wak ken ta bai asept'é enton ku nan ta bai om kuné. Dus mi ta komprendé. Chamaco a a wordo mata toch 2018. Si de periodista ku nan a menshoná e problema ku ta tin entre e periodista a wordo asesiná. Pero no, pero Francis, e punto ta ta parti di um, Kiko lo pasa na punto si Saudi Arabia di acuerdo lo a contesta correctamente cu no ta cuestion di blaya pero tin cierto arreglonan cu ta palabra entre paisnan anto no facilmente bo por kibra palabracion. Ta mesun cos por aki toch ta cumpra e benta di crudo of cumpramento di crudo fo'i Rusia cada momento Rusia mi kier mi kier cumpra na rubel. Anto ku ne ku nos como vai dice awo aki di bo banda di bo banda bo bo ke pa paga tudo cuenta así. Atención, ya es dolor, bebé. Este es dolor, bebé. Sí, sí, no, amigo aki ta scribi kiko um, Terence ta scribi. E ta bisa ku p'esei tambe nan ta respaldá nan moneda. Berdad, Rusia ta haciendo tur kos, tur kos pa rubel keda ku forsa, kumprando, haciendo kos. Wak, si nan bai over den dealnan nobo, nan ta bisa ta rubel bo tin ku usa, di mes rubel ta haña mas balor. Pasobra mi tin ku paga bo den rubel, mi tin ku kumpra rubel, rubel su balor ta subi. Pero Si e no bai dor, bo ta kere ku tur bo rubelnan, enton ora e rubel su balor ta kai. Dus esei ta e guera ku tin awoki, mesun kos ku e dòler. Ta p'esei e dòler a keda hop i ta foi tempu, foi semper e dòler a keda e kos. I te awe tin tin gritunan ku ban buska un moneda mas mas neutral, pero mi no sa ku nan ta bai logra. Bo ta papiando tòg di ekonomia di mas grandi di Merka, di mundu ku ta Merka. Ta nan ta nan ta maneha i mientras tanto esei ta asina, China ta krese pisa, pero mi no sa ke ta pasa Merka, mi no sa. Mi no por prende. Nos tin ku rekonosé ku Merka ta hopi hopi partikular, no? Nan a desaroyá a base di libertat i konfiansa. E hende pa naturalesa ta gusta e kos ei. Anto China a sali for di mundu di komunismo, di obligashon, hopi preshon ku kos ei. E hende no ta gusta e kos ei. E rònt mundu e hende ta tin un afekshon, un afinidat ku e sistema amerikano. Malu ku bon di Merka, su sistema ta promové libertat. Maske den praktijk mi no ta hasié, pero ta esei ta e prinsipio si di Merka, promové libertat. I wak, mi sa por ta yuan bira importante, dispensa, yuan yuan bira importante den den trading. Ku e dor e ta bisa ok tur pais a hasi negoshi ku mi, mi sa paga mi yuan por ta bira importante, pero Ku e ta tuma over, pasobra no ta tur hende gusta manera bo ta bisa Andrei e e sistema, pasobra kon ku bai bin mas bo sostené un sistema no demokratiko mas uso poder e ta haña den su pais. Dus kumprando produktonan chines, anto no ta semper e produktonan chines ta ta di un kalidat asina haltu ku nan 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 ta garantisá ku bo pa semper nan ta keda kumpra. Cualidad, calidad, sí. Claro. Calidad, e calidad tin cierto producto hopi inferior, pero masha, dus bo ta bai haña, bo tin esei tambe ta hungando un rol. Ami, Por eso, nos no por, cualquier cosa solamente a base di monetario, si ku mira ku Merca ta para pa algo, ku China no ta para p'e. Yep. Merca, American Dream, e koe ta felu, nos ta kote nos ta rabia kuné, pero toch nos tur ta gos'é. Sí. I bo wak, Merka tin e posibilidat tei. No pa tur hende kisas, pero e tin si ku bo por sali for sero yega yega leu. Sí. Tur kos ta posibel. Mira, e ta habrí tur tur hende tin. Bo ta no gelijke start, pero bo tin bo tin hopi oportunidat, si hopi oportunidat pa logra ku algu. Pero paisnan sosial komunista, of sosial of komunista, bo no ta ñe, no ta asina ku bo ta yega fásil na. E kaminda pa e individual breakthrough ta mucho mas limitá. Bo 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 tin soño si, pero soño bo tin. Wo wo yega meke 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 de wo. Ok, Nos taban sera dje forma aki tambe. Nos ta nada otro yore y nos ta topa otro otro siman ku Dios kier den otro programa Spectrum. Spectrum, un programa ku diferente varios tópiko for diferente ángulo. Korekto. Francis? Sí, mi ta sigui volg Wilders. Mi ta kere wak, e ta, e ta un, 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 un tipo apart. Si, si, Sí, e, sí, sí, sin duda. si e te, te trese hopi conmoción, si no te, si, nada se falta dje. Correcto. A ver, vamos a mira un cosa y llega la visa a través la la fulfura contra di e, e, e forma ku bai om ku e po hende ku no tin koopkracht. La bai den Aldi, ela mira hende ku 10 euro hende ta tin cuatro producto por a come. En por a compra carne, por a compra nada che con ahí. Un boter li, un pida queso con un pan. Cuatro cosas hende por a compra. Ela ta bisa, anto gobierno ta haciendo otro cos cu tenan en bes di pone algo kita pe e cos ta awor aki, kita e BTW. Sí, af, af, leva men saka semper asielzoekers. Yo vou dizer? Af stop di saka semper asielzoekers. Tur, sí, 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 tambe, pero mas también, también, tranquil, awor que lo que cu e keta pa para e BTW, pero otro siman Mi ke puntra bo, Francis, prepara p'e, ki influensha, kiko lo pasa na momento ku kita e BTW? Dios bendiciona bo, te otro y cada uno Oké, un punt. Eigenlijk, eigenlijk Sophie Hermans, misschien bisa, bisa Wilders. Sí, mi ta, ta zijn di, di Rutte. En wat? En zo wat? Ja, pero el a, el a emociona. Dat kan je niet maken. Ja, maar dat moet hij doen. Dat moet hij doen. Dat is hij ook, hè? Dat is hij ook. Pero en todo caso, esta carga, en todo caso, es visión. Por no estás, pero es visión de reto, sí. Hey, Dios bendicionamos tan dulce weekend. Cuida curva, turcos bon. Buenas noches. Strong, good. Doei.